Ég heiti Guðbjörg Guttormsdóttir. Ég með BS í líffræði og mastersgráðu frá líf- og læknavísindadeild Háskóla Íslands og ég náttúrufræðingur hjá Blóðbankann. Hlutverk Blóðbankans að veita örugga blóðbankaþjónustu allt land en vinna mín byggir á flóknum framleiðsluferlum á blóðhlutum fyrir sjúklinga en þessari framleiðslu fylgja strangar kröfur bæði gæði og stöðuleg vinnubrögð. Við getum tekið á móti beiðnum frá sjúklingum þar sem að skiptir rosalega miklu máli að hafa hraðar hendur þar sem að líf geta legið við. Grunnlaun náttúrufræðings hjá Blóðbankanum samkvæmt stofnunarsamningi FÍN við Landspítalann á bilinu 410 til 460.000 krónur á mánuði. En ég vil geta lifað á mínum launum án þess að taka að mér aukavinnu eða vaktavinnu á nætuna. Eftir margra ára háskólanám og sérfræðiþekkingu vil ég að menntun mín sé metin til launa.